caso, discúlpenme por la respiración, si se puede escuchar hace mucho, pero bueno, voy a estar comiéndome un cheesecake de coco que la compañía de mi trabajo tuvo como un lunch. Y bueno, fui a comer y me traje un cheesecake de coco y dije, esto es perfecto para un video. Entonces, bueno, lo voy a estar compartiendo aquí con ustedes. No lo he probado, pero se ve muy delicioso. It looks so good. So yeah, no se olviden de darle like, comentar y suscribirse al canal, que me ayuda mucho. Déjenme, les voy a enseñar el cheesecake. Es del restaurante Cheesecake Factory y miren qué delicioso se ve. Ok, ahí se enfoca, ahí está bien enfocado. Esto de aquí es whipped cream y el cheesecake es de coco y ustedes saben que a mí me encanta el coco. So let's try it, let's see how it is. Wow. A ver el whipped cream. No soy muy fanática del whipped cream, pero está rico porque tiene los coconut flakes. Pero este cheesecake está delicioso, no lo había probado. Tiene como diferentes layers. Lo de encimita tiene coconut flakes y es como una crema de coco. Después abajo esto lo de queso, lo de cheesecake. Y aquí abajito también. Creo que es como una coconut custard. Y
definitely top 3. Definitely top 3. El cheesecake y el tres leches. Oh my god. Literally. So good. Se me cayó la cuchara de andar de muerta de hambre. Tiene un montón de coconut flakes, literally. Les quiero dar uno pump update. Un pump update. A ver. Ok. Así me estoy viendo. A 33 semanas tengo. 33 con 5 días. Ya casi cumplo las 34 semanas. Literal, ya estoy cerca. Ya estoy cerca para que nazcan las niñas. No puedo respirar. Me despierto a orinar todo el tiempo. Ya estoy teniendo, ¿cómo se le llama en inglés? Braxton Hicks, que son contracciones falsas.
Ups.